Fáilte go Ióga le Joe. Tá míad ar bharr Chúm Easpaig sa Gleann. Deirtear go raibh né Easpaig as an áit seo fadó. Namaste. Tus nóid le súrí namascaraí nó fáilte roimh an Gleann. Láimhe le chéile suas san air. Láimhe síos go dtí de cosa an áil amach. An dristí nó gazing point fécar de glún. Féice dro ar aig an áil isteach. Léim nó siúl ar cúl an áil amach. Féic suas, Uíbh múcha swanasana nó an madra suas. Féice dro de bholog agus tón san air. An madra talún nó a domacha swanasana an áil amach agus isteach. Tá seanachal das as bíorla. A down dog a day keeps the doctor away. Léim ar aig. Féic ar aig. Féicear de glún an dristí. Láimhe le chéile suas san air. Déanaí míad é arís. Súrí namascaraí nó fáilte roimh an Gleann. Láimhe le chéile suas san air an áil isteach. Láimhe síos go dtí de cosa an áil amach. An dristí nó gazing point féicear de glún. Féice dro ar aig an áil isteach. Léim nó siúl ar cúl an áil amach. Féic suas, Uíbh múcha swanasana nó an madra suas. Féice dro de bholog agus tón san air. An madra talún nó a domacha swanasana an áil amach agus isteach. Léim ar aig. Féic ar aig. Féicear de glún an dristí. Láimhe le chéile suas san air. Anois, namascara sana nó an padar gróga. Arúnach de Chúm Easpaig. Go de láimhe le chéile agus crum síos go máil. Tá an pól seo go maith do cotharam agus do crumáin. Bí cuairmach aon duine na feibanna le do glún. An áil isteach agus amach go máil. An áil isteach agus amach go máil. Anois, an delf plank. Cumad do hón síos. Tá an delf plank go maith de éana faoi strus. An áil isteach agus amach. Cór go dtí a fethe. De héan, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, ocht, né, de. Héandiúg, dóiúg, trídiúg, ceathairdiúg, cúigiúg, séidiúg, seachtiúg, ochtiúg, néadiúg agus fethe. Tásúla gom go bhain tú tanabas. Namaste. Agus tóg bogaí.